ཚོ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ད་རིང་ང་ཚོ་ད་རིང་ག་ཅིག་བློག་འདི་ག་རེ་རེད་ལབ་ན་ང་ཚོ་ཁ་ལག་ཁ་ཤས་ཅིག་ཉོས་རེད། ད་འོ་འདི་ང་ཚོ་ཨ་ནི་འདི་ད་rock paper scissors ལབ་ཡོད། ད་འོ་འདི་རྩེ་ནི་ཨ་ནི་སུ་ཐུབ་ཀྱི་འོ་འདི་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་འདི་ཀེ་ཧྥེ་ལ་འགྲོ་འདི་རེད། ད་ཁ་ལག་ཉོ་ཆེད་དུ། ཨ་ནི་ང་ཆེ་གཉིས་ཀྱི་རུམ་མེཊ་རེད་འདི། Hi. And this is Ganga Sir. And today the camera woman is Bhumika Arora. Yeah, so तो देखते जाइए। Come here. Yeah. See, show them. ད་ང་ཚོ་ག་རེ་ལས་རེད་ལབ་ན་འདི་Elbert Price གཅིག་བྱས། ཨ་ནི་ཨ་ནི་པི་ཙ་གཅིག་བྱས། ཨ་ནི་ག་རེ་རེད། ཨ་ནི་Szechuan veg noodles གཅིག་ལས་རེད། ཨ་ནི་ད་ནི་ཨོ་ཌར་དེ་རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་welcome to another vlog. ཨ་ནི་ད་ཡིན་ང་ཚོ་ཁ་ཆེ་འདུག་ལབ་ན་དེ་ཁ་ལག་པི་ཙ་ཇུས་ཨ་ནི་དེ་ནང་ལ་ཅི་ཀིན་པེ་རི་པེ་རི་ཅི་ཀིན་ཝིང་སི་དང་ཨ་ནི་དེ་ནུ་ཌལ་སི་རེད། ད་ང་ཚོ་ག་རེ་གེམ་རྩེ་རེད་ལབ་ན་ང་ཚོ་stone paper scissors བྱས་ནས་ཨ་ནི་མི་སུ་ཐོབ་ན་འོ་དེ་ཟ་ཡི་རེད། ད་ཨ་ནི་འོ་དེ་སུ་ཤོར་ན་འོ་དེ་ཨེ་འདྲ་བྱས་ནས་ག་རེ། སྐོར་ར་རྒྱག་ནི་ཡང་རྒྱུ་ཨ་ནི་ཆེ་རེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཁ་ཆེ་རེད་ལ་ང་ཚོ་ད་ང་ཚོའི་ད་ནི་དགོང་དག་ཁ་ལག་ཟ་ཡོད་མ་རེད། ད་འོ་དེ་དགོང་དག་ཁ་ལག་ཅིག་ཆ་ཤེས་ད་འོ་རེད་ད་ལ་ཡང་རྗེས་ལ་འགྲོ་གི་འདུག་ན་ལྟ་གི་ལྟ་གི་བྱེད་དགོས། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་སྤྲོ་ཡོད་པའི་སྨོན་ལམ་ཡོད། ཨ་ནི་ད་ལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་vlog, please enjoy. ཁ་ལག་ཁ་ལག་དེ་ཤེ་ཛ་ནུ་ཌལ་སི་བྱས་དེ་པི་ཙ་བྱས། ཨ་ནི་དེ་ཚོ་རེད། ད་ང་ཚོ་གསུམ་རེད་ད་ར། ངེད་ཀྱི་རུམ་མེཊ་བྱས། ཨ་ནི་ས་ནི་ང་ཚོ་གསུམ་བྱས་རེད་ད་ར། Stone paper scissors. ཨ་ནི་སུ་ཐོབ་ན་འོ་དེ། Rock, paper, scissors. ད་གི་ད། Rock, paper, scissors. It's okay, like stone and rock are same. Price to price. Hi. Hello. So I don't know what's the name of this game or challenge, but we are going to play anyway. So Fast food eating challenge. Yeah. I hope you guys enjoy it, and please do like, share, comment, and subscribe. Let's go. And hit the icon button to post. Bell icon. Bell icon. Okay, let's go. First love that will never fade, like the morning light at dawn. First love, so perfect and bright. Your presence brings color to life. Every feeling, laughter, and joy will always be with me every step of the way. Every step of the way, you are the first light that shines on my heart. Never to be replaced, never to end. This love will last forever. First love, so perfect and bright. Your presence brings color to life. Every feeling, laughter, and joy will always be with me every step of the way. Of the way. Together, we were always together, feeling every corner of my soul. Together, always together, feeling every corner of my soul. Step of the way. Together we walk, side by side, without fear of what the future holds. When you hold my hand so tight, it feels like the world is ours to keep. You are a brand new story, slowly opening my heart. First love that will never fade, like the morning light at dawn. First love, so perfect and bright. Your presence brings color to life. Every feeling, laughter, and joy will always be with me every step of the way. དེ་རྣམ་པ་ཚོ་ད་ལ་ཡིན། Bye guys. སུ་ཐོབ་ཡིན་ན། Oh my God, I cannot run now. ང་ནི་མང་པོ་ཟ་ཡ་རག་སོང་། Without fear of what Bro, we eat this much and I run this much. I eat आने से ज़्यादा पच गया। Like, brand new story slowly. Okay. ང་ཚོ་འོ་དེ་ཚ་ཚ་ད་ང་ཚོ་ཀོ་ཕི་འཐུང་ག་འགྲོ་དེ་ཨ་ཀོ་ཕི་ཅིག་ནར་སི་ལ་འགྲོ་དེ་དེ་ལའི་བྲི་ག་ཅི་བ་ལ་ཡོད་རེད། འོ་དེ་ང་ཚོ་ཀོ་ཕི་ཅིག་འཐུང་ཅི་ན་ང་ཚོ་ལའི་བྲི་ཡ་ཀི་ཀི་དེ་གི་ཅི་བ་དེ་མཉམ་དུ་རྣམ་པ་ཚོ་ལ། I hope you guys enjoy it and thank you so much for watching our vlog. Never to be replaced, never to end. This love will last forever. ལའི་བྲི་ལ་སླེབས་སོང་། འདི་ང་ཚོ་ལའི་བྲི་རེད། Your presence brings color to ལའི་བྲི་དེ་བ་དེ་བ་ལ་ཚོང་ཁང་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ཚོང་ཁང་ཀོ་ཕི་ཅིག་འཐུང་ག་འགྲོ་དགོས་ཡ། गंगा सागर, इसने क्या बोला सूरज ने कि मैं अंडा देते? अंडा देती है। कैसे बोला, बोलो फोन करके। उसने बोला, तुझे पता है टेंजिंग ने अंडा दिया है। तो मैंने बोला, क्या बात कर रहा है, टेंजिंग अंडा देती है? तो वो कहता है, नहीं, उसने ब्रेकफास्ट का अंडा दिया है, वो मैंने रखा हुआ है। आफ्टरनून में खा लूंगा। अभी तक रखा है। मुझे खाने का मन था, पता है, एकदम बहुत। तो खा लेते हैं। अरे, ऐसे अच्छा हरकत नहीं है ना कि इसने दिया, कमेंट में, खा लो। कमेंट में पूछ कि सनी को अपने बाल कटवाने चाहिए या रखने चाहिए। है भी नहीं वैसे। རྣམ་པ་ཚོ་ད་ས་ནི་འདི་དེ་ང་ཚོ་ཅི་རོགས་པ་ས་ནི་རེད། ཁོ་སྤུན་ནི་རེད། ད་ཁོ་ཚོ་སྐད་ཆ་དྲིས་བསྡད་ཤག་རང་ཨ་འདི་ཚོ་དྲི་བ་དྲིས་བསྡད་ཤག क्या बोला तुम लोगों ने? मैं अंडा देती हूँ। कब, कब? सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में। वो बोलना, मैंने तुम्हें दिया था। हाँ, तो वही तो अंडा दिया था, वही तो बोल तो तुम फोन करके क्या? सुबह मैंने गलत क्या बोला? टेंजिंग ने अंडा दिया। तुमको खाने के लिए दिया, ऐसे बोल। कमेंट में आएगा कि आपकी हिंदी बहुत अच्छी है, अगली व्लॉग हिंदी में है। अगली व्लॉग हिंदी में। རྣམ་པ་ཚོ་ད་རིང་གི་ཇུ་ལོག་འདི་ད་ག་རང་མཚམས་བཞག་ཡིན། ཨ་ནི་རྗེས་མ་བརྙན་ཐུང་ལ་མཇལ་ཡོང་། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ཨ་ནི་ཀོ་མེན་ནང་ལ་བྲིས་རོགས་གནང་དང་། རྗེས་མ་ཝི་ལོག་འདི་ག་རེ་སྒང་ལ་བཟོ་དགོས་འདུག་ཨ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཝི་ལོག་ལྟ་བ་ལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་རྗེས་མ་བརྙན་ཐུང་ལ་མཇལ་ཆོག་པ་བྱེད། Bye. Happy weekend to everyone. Bye.